nami. Lau mamahol, berenami ma hami. Orang ini udah saya luna. Numa, ada deh. Tentang apa tuh sih? Sama sih.
Jujur naman dokon. Firma toki Doldama Pasalongan. Firma tadi muna sa juli-julungan ng kapangalan. Yang kedua mah Parlibunan Siborok. Di Batalo nomor 2 bawah sa may tao di Paro. Sa solo sa natua tiya tigarat. Nung asa kamu na Batalo pa masuk-masuk perbagaso. Buhur mangara nagok kamu tulang-ulang na. Dahil sa ulit mahita tupang kaliyan. Yope. Joli hawala daw kayo rasa ito po. Hula-hula na po sa satu, hula-hula na batua. Na masahato na kapaswason, marhiti-hiti. Urus na gajang jaras ito rong rapu. Ang iyang madudu, so ang ipaswason na karajay, hula-hula namin sa lubog na. Asa, siga jamur jaras ito rong pinok, paramahan sa lubog na. Tatlumuhi madibere do, diburu muna ima parumahin namin. Asa, tuksong manibera dyan namin, nisombanuhong namin. Diron na dua-dua, dak sudah doon, puro ngayon napka sa dapat pwede-pwede. Dak sudah pasal atau sobanuhong tula-ula, napka sa sibayron na sa dia. Asabi nga naman alto dulu ko yung marubian. Oras mga kami pergaling mo naman jalo, kapaso-paso marhitite, ulus nagajang-jang sa rapo, marlibagad dahil matoktam yang namin, diya muna ula-ula namin na mga leyan. So, kung ibisag kami, gabi jalawar sama. Pada dia muma ikan laos kamu mah ay tujuh do waktu. Aman, oke. Nah, jalurong ko jo hata sa ulo. Puji matuhata pating gambasas ador hasi bora-bora. Torgis-torgis semamu, torhas-torhas maduma jala mamo. Matuturo dyan namin. Jala sahat solu sahat ma tupang gabian. Nunga sahabe ulaw, ima ulaw pamasu-masu muna. Saya sahat ama muna tupang horasan. Sahat ma muna tupang gabian. Asa bitang ari muma jika gasa tikyo marhite ulaw tong. Anak pe dihamurilis boru lam torok donga muna may saum matua. Ala ni manuay isok kami jongjong pasahat ma udah. Natugon namin mga pera ng lubunan. Natamugod ang Jadi belum ada sikap saya kembali bagas dia mau suruh bolu supaya asal tahu di ulang Tuhan memberkati dan melindungi kalian. Tuhan menyinari kalian dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu serta memberi engkau damai sejahtera. Amin.